pusaka manut wéntening Kadiri Raja. Niata pinaka sanda tegak ira. Anempal kang mastakata. Yayan tasida katempal. Kasiwi di tegak pun pinatur lawan pun sida dalam natan mawalik biaya di Sirangkas. Pada mangkusi pada, pada mamain api. Kusi pati alon-alon, kusi pati alon-alon. Nu sayang alon-alon. Kusi pati alon-alon. Lintang matur kamu mesah palu alon-alon, alon-alon. Eh, Pandu. Iwanton singsal kita tulang mangan Kadiri Raja. Sing pelih tiang narka dongné among-among di Kediri Raja. Nah, dia tu kita ané tembok. Dadak berkala. Bani yén lantas I Déwa nuwek tangkah tiangé tatkala sira. Menawa apa singsal Sri Walunata? Mirip apa pelih Walunatané pang tawang. Lo kena pada. Ayo, dini di gumin tiang. Endi singsal ning ulun mangkana? Hei! Menawa tan mawuluh kita. Apa maka nimitanan ing ulun wani anu kita di kalaning kita aturu? Mapan ing ulun anyiwi sanyan pun sira Naranata. Nala sining mara kuwenteni Kadiri Raja amakane sida mrajaya. Sing ada lén ngematiang anak. Lamapan aku kelakto sanda. Nerang-nerang jagat angresta wang mara kuwenteni Kadiri. Adi apa? ngaku Siwa kene. Ong Hyang Sri Putra. Ong Hyang Sri Putra kalungu mari kanang lelakang. Ongkara sungsang rinancu. Kalungu mari kanang tangan. Ongkara ngadeg. Rinang siaga. Rinang siaga ning angusari. Riwuwu mangkana anu ngalakat sada bayu prakanane. Om catur sanak anggot pati meleja pati padat pati padat. Om punang panca maka buta. Wastu winas. Oh, gedé. Oh, gedé pakaluan gedé sapuan. Ong Hyang Ludra Murti lunga maring kanang lidaku. Sang Hyang Surpanaka lunga maring kanang wati. Ibu Nawang Nala lunga maring kanang dadan. Oh, nelung aku malikanang. Oh, minta siapa? Oh, minta siapa kuliah itu? dari purwakan. Wong Carwa Durga Demah, liak Demah, Desti Demah. Sopan purwa Sang Hyang Durga Sakti. Wong Durga Sakti Maca. Waraswati kang. Wong ida paku keputusan Durga Sakti. Aku Sri aku umum. Aku Laksmi, aku Betari Durga, aku Betara. Aku Betara Yama, aku Betara Gandé.